Halo abang-abang mpok yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu brebrek, subrek. R ili keke like SAH rere sare. Buset dah, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare lai. Kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Malahan motor gua atu-atunya lagi. Ya. Udah besok kita ke showroom. Sekalian gua mau beli motor juga. Terus sekalian lo gue beliin, Ing. Kita beli cash. Lah yang bener lu. Ya ilah, kayak baru berteman sama gua aja lu, Ing. Alhamdulillah. Makasih, Uk. Gua kagak diajak juga, Uk, ke showroom. Emang lo mau motor juga, Kem? Ya ilah, jangan ditanya mau apa kagak, Uk. Udah pasti mau lah, Uk. Ya udah, besok gue beliin lo motor-motoran. Wah, modar kali. Pardon seh. Makasih ya, ya. Mama udah dibeliin baju lebaran. Iya mah, itu kan emang udah kewajiban ayah nafkahin mama. Alhamdulillah lebaran tahun ini berkah mah. Tahun-tahun kemarin mah susah banget. Iya ya, tapi tahun ini mama sedih nggak ada tongkohar ya. Iya mah, ayah juga sedih. Mudah-mudahan tongkohar udah di surga mah. Amin. Oh iya ya, kemarin mama beliin motor baru buat ayah. Yang bener mah, kagak salah dah ayah nikahin mama. Mama kan nggak pernah ngasih kado ulang tahun buat ayah. Jadi mama beliin motor buat kado ulang tahun ayah kemarin. Alhamdulillah. Terus motornya mana mah? Itu ya, buat keliling lebaran ya. Dah, kirain motor beneran. Motor-motoran. Sekalian aja beliin beca-becaan tadi. Jadi kagak romantis dah. Udahlah. Takjil, takjil. Beli 10 gratis plastik. Dah, sepi amat ya. Biasanya pada war takjil bocah-bocah. Pada kagak puasa kali ya. Jil, takjil, enako Milano. Emang baru jam 1 udah jualan takjil aja. Sama aja lu nyuruh orang jebol. Alhamdulillah penglaris. Laris manis Tanjung Priuk. Dagangan habis, duit numpuk. Beli berapa, Meng? Iyalah, siapa yang mau beli takjil sih? Buset dah, uli mah kagak ada, Meng. Masa buka puasa pakai uli? Yang kagak-kagak aja lu. Ya ilah, saya kabur aja dah. Lah, mau kemana lu? Ini takjil gimana? Meng, ini takjil lu. Dah bocah ya. Meng, si Meng. Ing, lu pilih deh tuh motor yang mana. Ntar tinggal gue bayar. Ya, yang bener ini, Uk. Jadi enak gua. Lu emang temen gue paling-paling dah, Uk. Udah, kagak usah muji-muji gue mulu lu. Gue nggak usah pujian, Ing. Bang, come here, come here. Siap, bosku. Emang gue bos lu? Pokoknya calon pelanggan saya semua saya panggil bos. Soalnya saya kan dapat duit dari pelanggan. Begitu sekiranya, bosku. Ya udah, setelah lo. Ini gue sama teman gue mau beli motor, Bang, 2 biji. Jambu kali biji. 2 unit maksudnya, bosku. Iya itu 2 unit. Mau tenor berapa bulan, bosku? Tutup pentil. Gue mau beli cash, bukan utang, keles. Nyicil aja, bosku, biar dapat THR ntar. Paling THR-nya sirup Marsan sama Hatari. Gue mau beli cash aja. Dah, dikit deh untungnya ini mah. Ya udah, bosku, mau yang mana emang? Udah lu pilih belum, Ing? Belum, Uk. Masih bingung gue nih. Udah cepetan pilih, Ing. Yang ini aja, Uk. PCX. PCX berapa, Bang, kalau cash? 33 juta aja, bosku. Kalau 2, saya diskon dah jadi 70 juta. Buset, diskon pala lo. Lebih mahal itu mah. Dah, pintar juga dia. Maksud saya jadi 60 juta, bosku. Yaudah, bungkus. Transfer bisa kan? Sangat-sangat bisa, bosku. Tapi ada adminnya 200.000. Banyak amat adminnya. Adminnya sih ceban, bosku. Sisanya buat saya. Wakakakak. Yaudah, gue type nih. Tuh, udah ya. Makasih, bosku. Semoga lancar rezekinya. Motornya mau diantar apa langsung dibawa nih? Langsung bawa aja, Bang. Oke siap. Tersurat-surat sama platnya saya antar dah ke rumah. Lah, bini motor lah, telepon gue ini. Halo, Pak. Innalillahi. Yaudah, saya kesana dah. Siapa yang meninggal, Ing? Mang Tolai, Uk. Innalillahi. Iya, jadi medih kenek gue udah ini mah. Udah yuk, kita ke rumah sakit cepetan. Ayo dah. Lah, kagak jadi meninggal, Ing, Mang Tolai. Kecelakaan, Uk. Kok lu innalillahi tadi? Innalillahi bukan buat orang mati doang, Uk. Kalau kena musibah juga nyebut innalillahi, Uk. Oh, begono. Aduh, Ing, gue masih hidup kan ya? Yalah masih, Mang. Kalau mati mah udah gua anyutin lu di kali. Aduh, buset, tega banget lu, Ing. Pantes, gua tungguin kagak nongol-nongol. Dia di rumah sakit. Ing, biji gua hilang atuh, Ing. Ntar gua ganti pakai biji salak. Emang bagaimana mulanya, Mang? Bisa sampai masuk rumah sakit lu? Kejadiannya begitu cepat, Ing, sehingga gua sama Tolai tidak sempat melihat. Kayaknya gua diserempet mobil, Ing. Yang gua inget, pala gua kepentok spion. Ya, Ing, gua juga ingetnya biji gua kena bemper mobil, Ing. Sampai kedebuk bunyinya. Ya udah, lu istirahat aja dulu. Kalau udah sembuh baru mulai kerja di rumah kau. Iya, Mang, kan udah gua bayar sama ayam lu. Jadi lebaran aman dah buat anak bini. Iya, Uk, makasih ya. Ngomong-ngomong, lu kagak bawa apa-apa, Ing, kesini. Tadinya gue mau bawa kurung batang kesini, Mang. Buset, nyumpain gue mati lu, Ing. Aduh. Aturan mah, bawa-bawain gua buah-buahan kek. Goreng-gorengan juga boleh. Gue buru-buru, Mang, jadi kagak sempet beli. Lagian lagi puasa, belum ada buka tukang jualan. Mentahnya dia. Dia masih mentah-mentahnya aja ya. Lagu lu mentah banget, Mang. Wah. Dari tadi belum ada yang beli takjil gua. Pada kagak puasa kali ya orang. Dia malahan masih banyak lagi. Gua bagiin tetangga aja kali ya. Besok kali ada rezekinya. Permisi, paket. Ngapa tong? Paket, Pak. Lah, sono di pasar no. Gua jualan takjil, bukan jualan jaket. Ternyata budaknya belum hilang. Paket, Pak, paket. Yelah, kata di pasar sono. Lah, lu mau paket itu? Jangan-jangan lu tukang paket ya? Ayo ngaku lu. Iya, Pak, saya tukang paket. Bilang dong dari tadi. Gua kagak mesen paket dong. Bini gua kali itu yang mesen paket. Dia kagak ngomong-ngomong lagi sama laki kalau mesen paket. Bentar ya, Tong, gua panggilin dulu. Jalo. Lah, ayah nggak mesen paket, Bang. Ini nggak bisa, paket siapa ya udah? Lah, udah. Bang, emang itu paket buat siapa? Buat ibu sama bapak. Paket apa emang itu? Coba sini gua unboxing. Nih, Bu. Dah, apaan ini ya? Lah, duit ini ya. Banyak amat ini duit. Ini paket siapa dong sebenarnya? Paketnya sama baba. Lah. Lu mul kan ya? Anaknya? Iya, Nya. Ya Allah, emul. Lah, lu mul yang anak gua ya? Nya kangen mul sama lu. Emul juga kangen sama nyawa baba. Kok lu pulang kagak ngabarin nya dong? Biar surprise, Nya. Alhamdulillah, lu tambah gede aja udah. Udah yuk kita masuk. Lah, bener mul itu anak gua. Mul. Nya, itu duit buat nyawa baba. Banyak amat ini tong duit. Itu duit celengan Mul selama kerja. Nya lu emang begitu dia, mau celeng mulu. Maafin Mul ya, Nya. Udah 3 tahun gue pelong-pelong lebaran. Iya, kagak ngapa-ngapa Mul. Yang penting pada sehat dah. Makanya Mul izin cuti sebulan biar bisa lebaran bareng nyawa baba. Alhamdulillah, Nya bersyukur banget punya anak kayak lu, Mul. Nya sama baba emang lagi kagak punya duit buat lebaran, tong. Tuhan emang paling ngertiin banget hambanya dah. Terima kasih ya Tuhan. Kalau bisa lu lebaran di sini aja, Mul. Udah 3 tahun kita kagak pernah lebaran bareng. Ntar tinggal ngajuin cutek. Cuti, bukan cutek. Iya itu maksud gua. Maafin baba ya, Tong. Iya, Mbak. Mul juga minta maaf. Ya Allah, terima kasih Engkau telah mendengar doa-doa hamba setiap hari. Emang gak tahu lagi harus mengadu kemana.